Anhte yawng a matu ngwi pyaw ai, chyeju hpring ai nhtoi manap rai u ga law. Dahpawt kalang mi bai, online lamang hku na Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, anhte jawm madat n-gun atsam la na matu, shawng nnan chyum ga langai mi hpe shawng hti mayu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 28 kaji 1 kaw na 6 hpe hti na re. Dai ni ngai nang hpe hkang da mada ga yawng hpe hkan nang lu hkra, na a Karai Kasang Yehowa a ga hpe nang azin ayang madat n yang gaw, na a Karai Kasang Yehowa, masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai. Na a Karai Kasang Yehowa a ga nang madat n yang gaw, ndai chyeju shaman nlang hte na ntsa e du nna, nang kaw pru na ra ai. Na a mare hta chyeju shaman lu la na ra ai. Na a yi hkauna hta chyeju shaman lu la na ra ai. Kashu kasha matu mara hta mung, na lamu ga nsi nai si hta mung, yam nga mayat maya ai hta na, na a dumsu hte sagu bainam ulung ni hta mung, chyeju shaman lu la na ra ai. Na a shingnoi htingga hta mung, muk gumrin ai ban hta mung, chyeju shaman lu la na ra ai. Nhku shang wa yang, shaman lu la na ra ai. Shinggan pru wa yang, chyeju shaman lu la na ra ai. Ndai chyum ga hta mahta nna, mungga ga baw hpe e, garai shagrau hkrum ai kata, chyeju shaman lu ai masha, ngu nna ga baw hpe jaw da ai hku re ai. Ndai hti lai mat wa sai chyum ga gaw, Mawshe hpe Karai Kasang tsun ai, shadum ai, n-gun atsam jaw ai ga rai nga ai, ngu ai hpe e, mu mada lu ai hku re. Dai re majaw gaw, ndai Mawshe hpe Karai Kasang tsun ai ndai ga gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe mung, Karai Kasang tsun nga ai, shadum nga ai, anhte hpe n-gun atsam jaw nga ai, ngu ai hpe mung, shawng nnan myit bang da shangun mayu ai hku re ai. Rai yang, anhte kamsham ai kashu kasha ni, masha shagu gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju, chyeju shaman ndai hpe e, yawng gaw lu la mayu ai hkrai ni rai nga ga ai. Dai hta e, anhte a shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam, myit ai mang ai lam, galaw ai magam bungli, anhte kashu kasha ni a hpaji hkrun lam, ya jahtawm gaw grau na e, anhte kashu kasha ni a hpaji hkrun lam hpe e, anhte yu dat yu ai shaloi gaw e, anhte a mungdan kata kaw hpaji machye machyang lam ni gaw grai hkrat sum mat wa ai majaw, maigan mungdan shara shagu de anhte kashu kasha ni hpe e, gumhpraw lu ai, n lu ai, dai hpe madung n da ai. Anhte kashu kasha ni, masha lahkam dep lu hkra, hpaji mu nu ni tai wa lu hkra, hpaji chye chyang wa hkra, lam amyu myu hku na, anhte kanu kawa ni, kaba ai ni hku na gaw, ma ni a matu hpaji lam hpe e grai shakut taw nga ai ahkying aten mung rai nga mali ai. Ning re hpaji hkrun lam hta mung, Karai Kasang a chyeju lawm na gaw, hkam la lu na matu gaw, grai ahkyak nga ai mung, ndai mung anhte a matu grai myit dum shara rai nga ai hku re ai. Rai yang, ndai hti lai mat wa sai chyum ga hta e, Karai Kasang Mawshe hpe tsun ai lam hta, ga lami laman kaba grai ahkyak ai ga masum hpe e mu mada lu nga ai. Nambat langai gaw, hpa ta nga yang, daw kaji 1 hte 2 ndai kata kaw e grai ahkyak ai ga lami laman masum hpe e mu mada lu ai. Langai gaw hpa tsun a ta nga yang, ngai nang hpe hkang da mada ga yawng hpe hkan nang lu hkra, hkang da mada nga i. Hkang da mada ngu ai ndai ga gaw, Karai Kasang hkang da ai ga re majaw, n hkan n mai, n galaw n mai re ai lam re ai, galaw nan galaw ra ai ndai lam re ai, ndai hkang da mada yawng hpe nga na tsun ai i. Hpa langai mi mung n ngam ai, Karai Kasang tsun ai ga mahkra hpe, hkang da ai lam mahkra hpe hkan nang hkan ra ai lam re ai i. Bai na lahkawng hku na gaw, hpa baw hpe bai mu mada lu a ta nga yang, Yehowa Karai Kasang a ga azin ayang madat n yang gaw, da i, Yehowa a ga azin ayang madat mara na, azin ayang ngu ai hpe bai anhte myit dat ai shaloi gaw, hpa langai mi mung n ngam da mai ai, Atsin ayang atsawm sha anhte gaw myit shakru ra na hku rai nga, myit yu ra na hku rai nga. Atsin ayang anhte n myit ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe tsun ai lam, Karai Kasang anhte hpe jaw mayu ai shaman chyeju, ndai ni hpe anhte n chye na, n lu hkam la na lam rai nga ai. Dai re ai majaw, Mawshe hpe Karai Kasang tsun ai ga gaw, atsin ayang madat n yang gaw, da i, Karai Kasang tsun ai ga hpe madat n yang gaw, bai na masum gaw hpa rai ta nga yang, masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai, da i, masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na. Dai ni shagrau ai ngu ai gaw, shinggyim masha shagu ra ai i, tinang hpe e shagrit kau ai, nyeng n nawn kau ai, shinggan kau ai, tinang hpe asawng asang rai na dip kau ai, ndai zawn re ai lam hpe kadai mung n ra ai. Tinang hpe shagrau na, ndai lam ni gaw, dai gaw mungkan shinggyim masha shagu ra sharawng ai lam rai nga ai. Ndai hta e Karai Kasang tsun ai gaw, ntsa na ahkyak lami laman ga lahkawng, ndai hpe e hkan nang yang da, hkan nang yang, Karai Kasang kaw na chyeju shaman lu la na, bai na gaw, masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai. Ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Shagrau ai ngu ai hta e, dai ni anhte gaw kalang lang rai jang, shinggyim masha shada shagrau ai mung n ahkyak ai n re, ahkyak ai. Hpa majaw, masha ngu ai gaw, tinang hpe shagrau jang, shi hpe shagrau jang, ngai hpe shagrau jang, ndai gaw myit masin hpe e grau na, ndai myit pyaw shangun ai lam hte e, grau na shawng lam hta, grau grau na e, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, grau na n-gun, grau na n-gun tai shangun ai lam mung rai nga ai. Rai timung, shinggyim masha shada shagrau ai lam hpe madung n tawn ai sha, grau na ahkyak ai gaw, Karai Kasang hpe e shagrau na hte, Karai Kasang shagrau hkrum ai masha tai na matu gaw, grau na ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe mung myit dum shara rai nga ai. Ndai lam hte seng na, Pru Mat Wa laika daw kaba 15, daw kaji 2 kaw e, hpa baw bai mu mada lu a ta nga yang, Yehowa gaw nye a n-gun, nye a mahkawn mangwi shara rai nga ai, nye a hkye hkrang la ai lam shi tai ya sai, shi gaw nye a Karai Kasang rai nga li ai rai nna, ngai shi hpe shakawn na we ai. Ngai ji ngai wa ni a Karai Kasang shi rai nga ai rai nna, ngai shi hpe shagrau na we ai. Ndai ga gaw Mawshe tsun ai ga re. Dai sha n-ga na, ndai Pru Mat Wa ai laika daw kaba 15 ting hpe hti yu ai shaloi gaw, Mawshe hte Israela masha ni Karai Kasang hpe e shagrau ai, shakawn shagrau ai ga re ngu ai hpe mung, ndai kaw mu mada lu nga ai hku re. Dai re ai majaw, ndai kaw e Mawshe hpe Karai Kasang tsun ai ga hta e, masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai, nang hpe shagrau na, ndai shagrau ai lam hpe hkrum lu na matu gaw e, Karai Kasang hkang da ai ga hpe e, atsin ayang madat na, ngut na, Karai Kasang a ga hpe mung atsin ayang madat na, Karai Kasang a hkang da ai yawng hte hpe, yawng hte hpe ngu ai gaw, myit mamyit galaw ai lam yawng lawm sai e. Mungkan ntsa anhte asak hkrung nga ahkying aten hta e, anhte galaw ra ai lam, myit ra ai lam, shakut ra ai lam, mahkra dai kaw lawm sai e. Ndai hkang da mada yawng hpe e, hkan nang lu hkra, anhte gaw shakut ra ai hku rai nga ai. Shaloi she, Karai Kasang kaw na chyeju shaman ai lam hpe lu la na re, ngu ai hpe e, ndai Chyum daw hta e mu mada lu nga ai. Bai na, Karai Kasang a hkang da ai lam ni gaw, hpa baw rai nga a ta? Maga mi de tsun ga nga yang gaw, Karai Kasang shagrau ai, Karai Kasang a shagrau hkrum ai masha tai lu na matu gaw, hpa baw rai nga a ta? Ndai hpe bai anhte myit yu ai shaloi gaw, mayat hti lai mat wa sai Chyum daw hta e, daw kaji 3 kaw na bai anhte hti mat wa yang, hpa baw mu lu a ta nga yang, na a mare hta chyeju shaman lu la na ra ai, da. Na a mare hta chyeju shaman lu la na ra ai. Karai Kasang a hkang da mada lam gaw, ndai lam ni hpe e anhte hkan nang yang, da, Karai Kasang kaw na, ndai na a mare hta chyeju shaman lu la na ra ai. Dai ni anhte shanu machyu nga ai shara, anhte nga ai mare, anhte nga ai mungdan, ndai kaw e shaman chyeju lu na matu mung grai ahkyak nga ai e. Anhte nga ai shara, anhte nga ai makau grup yin gaw, Karai Kasang a shaman chyeju n nga jang mung, nga ai ni a matu grai dingbai dingna, n pyaw n ngawn ai shaman chyeju n nga ai mare kahtawng, ndai gaw anhte nga timung, grai n pyaw n ngawn let, myi hkyi bu ba let anhte nga ra ai. Dai re ai majaw, anhte nga ai mungdan, anhte nga ai mare, anhte shang lawm nga ai uhpung uhpawng, nawku hpung kata hta mung, ndai shaman chyeju nga na matu gaw grai ahkyak ai, ngu ai lam hpe mung, ndai gaw tsun da nga ai hku re ai i. Dai majaw ndai, tinang a marang e mung i, tinang a marang e mung, shaman chyeju ginlen ya ni mung, tai ra ai hku rai nga ai. Ndai mung anhte matu grai ahkyak ai lam re hpe mung, myit dum shara re. Bai kahtap na, hpa baw bai tsun da nga ta, nga yang, nambat langai hta e, na a mare hta chyeju shaman lu la na, bai na lahkawng hta gaw, na a yi hkauna hta chyeju shaman lu la na, na a lamu ga nsi naisi hta mung, yam nga mayat maya ai hta na, na a dumsu hte sagu bainam nlung ni hta mung, nlung ngu ai gaw, sagu bainam mayat maya i, hkalung lung ai ten hta, sagu bainam ni law law mayat maya hkalung lung na ngu ai lam rai nga ai. Ndai chyeju shaman ni lu na re da. Bai na, kashu kasha matu mara hta mung chyeju shaman lu na, bai na mali hta mung, n hku shang wa yang mung da, shinggan de pru wa yang mung, chyeju shaman lu la na lam tsun da nga ai. Ndai lam ni hpe e yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe tsun ai lam hta, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe mung, aten ahkying shagu Karai Kasang gaw anhte hpe e ga shaga nga ai i, anhte hpe e n-gun atsam jaw nga ai, shadum nga ai, ngu ai hpe galoi mung anhte gaw myit dum nna e maja ra nga hku rai nga ai. Karai Kasang a hkang da ai gaw hpa baw rai ta? Mayat sha hti lai mat wa sai, pru mat wa ai laika, daw kaba 15 kaji 2 hta tsun da ai i. Ndai gaw, Mawshe shi Karai Kasang hta e kamhpa manoi manat ai lam, Karai Kasang chyu sha shakawn ging ai wa, shagrau ging ai wa re lam, Karai Kasang chyu sha she anhte hta e ra mara mahkra hpe e hkum tsup ai hku na, anhte hpe shaman chyeju, chyeju shaman jaw ya lu ai wa re, ngu ai lam hpe e chye ai majaw i, atsawm sha chye na majaw, Karai Kasang hpe e shagrau ai lam rai nga ai. Dai shagrau ai lam hta hpa baw naw tsun nga a ta, nga yang, shi tsun ai, shi gaw da, nye a Karai Kasang rai li ai rai nna, da, nye a Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang chyu sha, nye a Karai Kasang re. Dai ni mungkan ga ntsa, hpara shaje law law nga ai. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni mung, dai hpara shaje de e, anhte n dum shami, n dum shami, mungkan a myit hku, anhte myit ai mang ai lam n byin wa jang, anhte myit daw myit hten ai lam hkrum wa jang, n dum shami, mungkan a myit lam, ndai zawn re lam de anhte gaw hkan nang wa, ndai hkan nang wa ai lam nan, Karai Kasang hpe shinggan kau ai lam rai sai i. Karai Kasang chyu sha anhte a kamhpa shara re ngu ai makam mat mat wa ga rai nga ai, dai hpe sadi ra ai. Dai majaw, Mawshe gaw, Karai Kasang chyu sha re ai da, nye a kamhpa shara, nye a Karai re, ngu nna e, Karai Kasang hpe shagrau ai. Bai na, ngai shi hpe shakawn na we ai da, galoi mung Karai Kasang a chyeju hpe shi shakawn nga na. Bai na, ngai ji ngai wa ni a Karai Kasang shi rai nga ai rai nna da, nye a ji woi ji wa ni a dai du hkra shi myit ai e, nye a kaji kawoi, tinang hpe shangai shaprat ai, tinang hpe bau maka ai, tinang hpe lam woi wa ai, tinang hta shawng nga shawng pra ai ni a makam, ndai makam hkringhtawng hta e shi dagraw ai, lam n myit ai, bai na, ngai shi hpe shagrau na we ai da. Ndai lam ni gaw ahkyak kaba rai sai, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu e. Dai majaw anhte gaw ahkying aten shagu, Karai Kasang anhte hpe e galoi mung kaning rai na hkawm sa na lam, gara hku na asak hkrung na lam, kaning rai na anhte Karai Kasang kaw na chyeju shaman ni hpe lu la na lam, azin ayang anhte gaw myit yu na lam hta, Karai Kasang a mungga hta e galoi mung anhte gaw manoi ra nga ga ai, hti ra nga ga ai. Ngu jang, Karai Kasang hta galoi mung anhte gaw akyu hpyi ra nga ga ai. Karai Kasang hta galoi mung, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe galoi mung chyeju shakawn ra, anhte chyeju shakawn ai ngu ai hta, Karai Kasang maga mi de Karai Kasang hpe shagrau na ngu ai lam hta, kalang lang tinang mi shawng e mung kalang tsun sai i, tinang myit dai hku n byin wa jang, Karai Kasang hpe shagrau na lam, Karai Kasang hpe shakawn na lam, anhte gaw dumhprut dumhprat, malap mali rai mat wa chye ai. Ndai gaw anhte matu hkrit tsang ra dik re i, kaning re ai mayak kaw na rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la lu nga ai, ngu ai lam hpe galoi mung anhte gaw myit dum ra nga ai. Ya hte sha kanu kana langai mi, shi ndai Lashu de na, Mandalay de bai wa ai, nta na shanhte a mawdaw hte e, Lashu kaw nan ndai Mandalay de yu wa ai. Dai shaloi ndai guk htik tara ndai lam, ndai gaw tsawmra mi anhte chye hte maren magyi magaw lam rai nga ai e, hkaraw bai lung dat, dai kaw gaw mawdaw ni mung grai law ai e gaw ngwi ngwi she yu gaw ngwi ngwi she lung re shara rai nga ai. Shanhte mawdaw gawt ai wa gaw da shawng na mawdaw kaba nga ai hpe e shi gaw lai mayu ai, yu mung gaw yu ai hku rai nga ai. Tura maga de hpa mawdaw mung yu wa ai lam n nga ai, bai sa wa lam n nga ai ngu ai hku na shi mu mada myit ai majaw, dai mawdaw kaba hpe shi gaw lai dat ai da. Lai dat ai shaloi, kalang ta htaw de na mawdaw jinghkyen sa wa ai hte rai yang, shi mung kajawng na brik kabye dat ai gaw da. Dai makau kaw gaw hkaraw manu mana krungsin wa rai nga. Dai gaw shi brik up dat ai hte mawdaw gaw kalang ta gara hku na, abaw ngu na, n hkram n hkram rai mat wa re n chye. Kalang ta dai kaw jawn ai kanu kana jan gaw, Karai Kasang Wa e, hkye la rit law. Kalang ta shi myit kaw myit dum dat ai gaw, Karai Kasang hpe shi myit dum dat ai. Karai Kasang hpe shi myit dum dat ai. Kalang ta akyu hpyi ai. Maga mi hku tsun ga nga yang gaw, Karai Kasang hpe shi shagrau ga nga, Karai Kasang e, hkye la rit law. Karai Kasang a mying ningsang hpe shi gang dat ai hte da, mawdaw dai wa da, hkaraw hte she hkrat ra ai rai timung, mawdaw dai n ging n gang, n ging n gang rai na, ndai maga de na, ndai wut kumba ngu ga i, ga kumba, dai kaw wa adawt na hkring mat ai nga, shi sakse hkam ai. Shi tsun dan ai shaloi, hkrap let she tsun ai, ya tsun tim pyi dai hpe shingran mu na da, shi grai hkrap mayu ai, ning re si ai hkaraw kaw na, Karai Kasang hpe tsun dat ai i, Karai Kasang hpe marawn jahtau dat ai. Ndai gaw Karai Kasang chyu sha hkye la madu re ngu ai mayat, Mawshe Karai Kasang hpe shagrau sha-a ai lam kaw e, anhte na lu sai, mu mada lu sai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e hkye la lu ai wa re. Dai re majaw, anhte gaw Karai Kasang hta galoi mung hpa nga na, Karai Kasang hta galoi mung anhte gaw manoi manat nga na, shaman chyeju ngu mung dai kaw rai sai e. Dai shaman chyeju kaba rai nga ai. Si ai hkaraw kaw na Karai Kasang shalawt la ai shaman chyeju ram kaba ai mung, kaga hpaw naw nga nga a ta? Grai ahkyak ai anhte asak ngu ai mung grai ahkyak ai e. Ndai hku na Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe e anhte gaw galoi mung shagrau na, myit dum na, kyu hpyi na, Karai Kasang a mungga hpe galoi mung manat na, hti na, asak hkrung na gaw, Karai Kasang a hkang da ai ga rai sai. Ndai gaw n hkan n mai, n galaw n mai re lam re. Ning re ai kata hta e Karai Kasang gaw anhte hpe e shagrau tsaw na re. Shinggyim masha shada shagrau tsaw ai hta, Karai Kasang shagrau hkrum na gaw grau nna ahkyak nga ai. Ndai Karai Kasang shagrau ai kata hta e, Karai Kasang kaw na chyeju shaman lu la na gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu ahkyak rai nga ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, anhte gaw Karai Kasang shagrau hkrum ai kata, chyeju shaman lu la ai masha ni matut na tai sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e ndai daram ni hte gun atsam jaw ai hku re law.